Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Чӑваш патшалӑх символӗсен кунӗ. Наци библиотекинче гимн, ялав тата герб историйӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин гимнӗн авторӗ Герман Лебедев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа драма театрӗнче пысӑк уяв йӗркеленӗ. Чӑваш Енре ҫураки вӑй илсе пырать. Паянхи куна 20 пин гектар акнӑ. Релав Экспо 2013 курав Шупашкарта чи ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Унта Раҫҫей тата ют ҫӗршыв компанийӗсенче тӑрӑшакан 750 специалист хутшӑннӑ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Релав Экспо 2013 курав мӗнле иртни ҫинчен экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Владимир Аврелькин каласа пачӗ. Мероприяти шайӗ ҫулсерен ӳссе пынине каларӗ вӑл. Курав вӑхӑтӗнче конференци те иртнӗ. Унта Япони, Австри, Белорусси, Германи, Канада, Норвеги, Украина, Швеци тата Франци ҫӗршывӗсен представителӗсем хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри 56 регионта пурӑнакан 400 ҫын килнӗ. Конференцие ҫитейменнисем унта мӗн пулса иртнине интернет урлӑ сӑнанӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курав Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине, вӑл пирӗн тӑрӑхри предприятисене аталанма пулӑшнине палӑртрӗ. Ларура ҫывхарса килекен уявсем пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, майӑн пӗрремӗшне, Мӑнкуна тата Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленме чылай маларах тытӑннӑ. Михаил Игнатьев уявсем инкек-синкексӗр иртчӗр, ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тесен пурин те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Ҫынсем ҫуркуннехи ӑшӑ ҫанталӑк хуҫаланнине кура уявсене ҫут ҫанталӑк ытамӗнче ирттерме юратаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах вӑйланать. Ҫакна шута илсе ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министерстви хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн хӑш-пӗр вӑрмансене уяв вӑхӑтӗнче кӗме юрамасть. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Уй-хир ӗҫӗсене пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан виҫӗ хут ытларах пурнӑҫланӑ. Паянхи куна илсен республикӑра 20 пин гектара яхӑн тыр-пул акнӑ. Яланхиллех техникӑна чи малтан кӑнтӑр районӗсем хускатнӑ. Пирӗн ҫак кунсенче пӗтӗм техникине уя кӑларса 15 пин гектар кунне аксан эпир 12-мӗш, 13-мӗш май тӗлне ҫурхи культурӑсене акса пӗтермелле. Паянхи куна республикӑра 30 пин гектар патнелле усӑ курман ҫӗрсем. Халӗ эпир районсене запрос турӑмӑр ӗнтӗ. Тата ӑҫта ҫак усӑ курман лаптӑксем пуррине ун хыҫҫӑн, ҫураки хыҫҫӑн пирӗн ятарлӑ комисси пур. Ҫав комисси членӗсем районсене тухса тепре тӗрӗслесе тухмалла пулать. Вара эпир пӗтӗмлететпӗр. Кӑҫал подсолнух тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав культурине 2000 гектар яхӑн акасшӑн. Эп шутлап, вӑл пирӗн республикӑра ҫавӑн пек туса илекен культура пулман. Шанатпӑр, вӑл культурӑпа усӑ курса тупӑш хуҫалӑх илет. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунӗ. Уявпа ентешсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Чӑваш Енре пурӑнакансене шӑпа кирек ӑҫта илсе ҫитерсен те герб, ялав тата гимн ентешсен пӗрлӗхӗн тӗп никӗсӗ. Ют ҫӗршывсенче тӑван ҫӗршывӑн пӗчӗк пайӗ пулса тӑраҫҫӗ, тенӗ вӑл хӑйӗн ҫырӑвӗнче. Уява халалласа кашни хулара, районта, шкулсенче тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Чӑваш Республикин кӗнеке палати, сӑмахран, шкул ачисемпе тӗл пулчӗ. Патшалӑх символӗсен кун-ҫулӗпе паллаштарчӗ. Чӑваш патшалӑх символӗсен кун-ҫулӗ анлӑ. Вӗсем чылай ҫул йӗркеленсе пынӑ. 21 ҫул каялла апрелӗн 29-мӗшӗнче ҫӗнӗ чӑваш ялавне, гербне тата гимнне йышӑннӑ. Патшалӑх уявӗсен шутӗнче вара ҫак кун 2004 ҫултанпа. Ялавпа герб авторӗ Элли Юрьев, гимн сӑмахӗсене ҫыраканӗ Илле Тукташ, кӗвӗлекенӗ Герман Лебедев. Чӑваш Республикин кӗнеке палати наци библиотекин ҫуртӗнче патшалӑх символӗсен залӗнче Шупашкарти вуннӑмӗш шкулти тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем валли уҫӑ урок йӗркелерӗ. Хуть те ӑҫта пулсан та вӗсем ҫак пирӗн символсемпе мӑнаҫланма пултарччӑр, мухтанма пултарччӑр. Чӑнах та пирӗн хамӑрӑн патшалӑх символӗсем пурри вӑл халӑх историне кӑтартать, сӑваплӑ паллӑсем тесе шутлатӑп эпӗ. Ӑна ачасен пӗлмеллех. Уроксенче те эпир ӑна пуҫламӑш классенчех вӗренме пуҫлатпӑр. Ачасем ҫакна тимлӗн итлеҫҫӗ, вӗсем ӑнланаҫҫӗ, ыйтусем парсан та ответлеме пӗлеҫҫӗ. Малтан кӑштах пирӗн шикленӳ пурччӗ. Ҫапах та вӗсем пӗчӗк ачасем патшалӑх символӗсем мӗн иккенне пӗлеҫҫӗ-ши тесе. Тӗл пултӑмӑр та, калаҫса кӗрсе карӑмӑр та, иккен вӗсем питӗ лайӑх чухлаҫҫӗ, ялав ҫинчен те пӗлеҫҫӗ. Вӗсем калӑпӑр ялавӑн гербри тӗссем, унти япаласем мӗне пӗлтернине те вӗсем чухлаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Ахӑртнех шкулта ҫак ыйтусемпе пирӗн вӗрентекенсем чӑваш чӗлхине, чӑваш, чӑваш ен историне вӗрентекенсем тимлӗхне тивӗҫлӗ уйӑраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр. Пӗр ӗмӗр каялла чӑваш патшалӑх символӗсем хӑйне евӗрлӗхпе питех уйрӑлса тӑман. Паян вара гербпа ялав, гимн чӑваш характерне, унӑн культурине, йӑли-йӗркине кӑтартса параҫҫӗ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Ен историйӗ унӑн кун-ҫулне ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ ячӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Герман Лебедев, чӑваш халӑхӗшӗн хаклӑ тата нихӑҫан манӑҫми ят. Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗн кӗввин авторӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш академи драма театрӗнчи капӑр фойере Герман Степанович ентешӗсем, Шупашкар районӗсем. Хӑнасене Ҫӗньял фольклор ушкӑнӗ чуна витерекен юрӑ-кӗвӗпе, хаваслӑ ташӑ ҫемйипе кӗтсе илчӗ. Паллӑ композитора, хор дирижерне, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн искусствисен тава тивӗҫлӗ деятельне Герман Лебедева сума суса халӑх Чӑваш академи драма театрне савӑнӑҫлӑ пухӑва йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Пирӗнтен уйрӑлса кайнӑранпа вӑхӑт чылай иртрӗ пулсан та унӑн ячӗ манӑҫсӑр. Сцена ҫинче мӗнешкел мӑнаҫлӑ юрӑ-кӗвӗ янрать, чӑваш чунне хӑпартлантарать, ҫӳле ҫӗклет. Герман Лебедевӑн сумлӑ юбилейне палӑртма килнӗ республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи, правительство вице-премьерӗ Александр Иванов хӑйӗн пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пӗлтерӗшлӗ пӗр самант пирки асӑнмасӑр хӑвараймарӗ. 1980 ҫулсенче мана Салапайкасси ялӗнче шкулта шкул директорӗ пулса ӗҫлеме тиврӗ. Чӑнах та халӑхпа калаҫнӑ чух мӗскер паллӑччӗ, пурте чӑнах та пирӗн ялта Салапайкассинче ҫуталнӑ Лебедев, вӑл паллӑ композитор. А 92-мӗш ҫулта ҫак чӑваш гимнне, ун мелодине ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн унтан ун хыҫҫӑн паллах ӗнтӗ унти пуртакан чӑнах та Лебедев вӑл пирӗн ҫуралнӑ, пирӗн патра ӳснӗ, пирӗнпе ӗҫленӗ ҫын тесе. Республика Пуҫлӑхӗн ӑшпиллӗ саламӗнче Герман Лебедевӑн чӑваш музыкин тӗнчинчи пӗлтерӗшӗ, унӑн нимпе виҫме май ҫук еткерлӗхӗн пуянлӑхӗ тата, паллах, малашлӑха ырӑпа тинкерни. Аслӑ композитора астӑвакансем, ун пултарулӑхӗпе паян кун та хавхаланса пурӑнакансем пирӗн хушӑра сахал мар-ха. Чӑваш Республикин вӑл ашшӗ гимнӑн ӗҫлеме юратакан ҫын пулнӑ. Ун ывӑлӗпе эпир пӗрле телевиденинче ӗҫленӗ. Юра Германч, вӑл звукорежиссер пулнӑ, эп режиссер, музыка передачисем, эпир Мускав валли те ташланӑ, тем ҫул та нумай передачӑсем ҫырнӑ. Уяв каҫне илем кӳнӗ Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллипе юрӑ-ташӑ ансамблӗ Герман Лебедев кӗввисемпе хывнӑ кашни композицие юбилея пуҫтарнӑ халӑх хапӑлласа йышӑнчӗ, нумайлӑха асра хӑварчӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Паян Шупашкарта хваттерсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Синоптиксем сивӗсем урӑх таврӑнмасса шантараҫҫӗ. Ҫак эрнере ҫӗрле те сывлӑш температури 0 градус таран анмалла мар. Кӑнтӑрла вӑтамран 15 градус ӑшӑ пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах энергетиксем ӑшӑ сечӗсене халех хӗле хатӗрлеме пуҫласшӑн. Ку ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрӗсенчен пӗри – ҫурхи гидравлика тӗрӗслевӗ. Ҫавна май вӑхӑтлӑха хваттерсене вӗри шыв пама пӑрахаҫҫӗ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Самар облаҫӗнче пурӑнакан Александр Павлова пулӑшма Мускавра ыркӑмӑллӑх акцийӗ, концерт йӗркеленӗ. Йывӑр чирлӗ ентеш пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас тесе пухӑннӑ укҫана почтӑпа килне ярса панӑ. Ҫакнашкал мероприяти кӗҫех Чӑваш Енре те иртмелле. Эп кулатӑп, йӗрес вырӑнне, ыратать ман суран чӗрере. Шывланаҫҫӗ куҫсем, сисейместӗп, йӳҫ куҫҫулӗ тумлать ҫӗр ҫине. Ҫавӑрасчӗ ҫамрӑк вӑхӑта, пурӑнасчӗ кӑштах урӑхла. Ҫапла ҫырать чӑвашсенчен пулӑшу кӗтсе Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Павлов. Вӑл мӗн пӗчӗкрен тӑван чӗлхене юратнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех концертсене йӗркелеме пулӑшнӑ. Хӑй те пӗрре мар сцена ҫине тухнӑ. Ҫамрӑксемпе пӗрле общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Ҫынпа пӗрле савӑнма-кулма кӑмӑллаканскер 10 класс хыҫҫӑн тракторист профессине алла илнӗ, ял хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Унтан икӗ ҫуллӑха салтак аттине тӑхӑннӑ. Пиҫӗ кӗлеткеллӗ ҫамрӑка ҫартан таврӑнсан выльӑх-чӗрлӗх ферминче ӗҫлеме хапӑлласах йышӑннӑ. Чун савнипе Еленӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсен икӗ ывӑл Виталий тата Сергей ҫуралнӑ. Чун туртнипе Саша Тури Чакӑ клубне ертсе пырать. Районти пултарулӑх концерчӗсене час-часах хутшӑнать. Пурнӑҫ сукмакӗ пур чухне те тӳрӗ килмест. Павловсен ҫемйин Самарӑна куҫса кайма тивет. Александр унта шкулта вӑй хурать. Мӑшӑрӗ культура ҫуртӗнче ӳнер ертӳҫинче тӑрӑшать. Пултарулӑх сукмакӗпе утакан ҫамрӑк ҫемье унта та культура пурнӑҫӗнче палӑрнӑ. Кашни конкурсрах вӗсене хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Инкек куҫа курӑнса килмест. 2011 ҫулхи мартӑн тӑваттӑмӗшӗнче чӑваш ташши пилӗкне хуҫать. Тухтӑрсем ӑна остеопорозӑн юлашки тапхӑрӗ тесе диагноз лартнӑ. Ҫитменнине ҫемье пуҫлӑхӗ пусӑрпе аптӑранӑ. Саша ҫав-ҫавах чӑвашла сӑвӑсем ҫырать. Ӑна вӗсем йывӑр чирпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсене кӗвӗлесе чӑваш юрӑҫисем юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков тата Мускавра пурӑнакан Роман Панас тӑрӑшнипе апрельте ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртрӗ. Унта Надежда Заводскова, Алиса Чайникова, Светлана Иванова-Мерчен концерт лартнӑ. Кӗҫех Чӑваш Енре те мероприяти иртмелле. Артистсем унта хутшӑнма, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ чӑваш ташшине пулӑшма хирӗҫ мар. Республикӑра пурӑнакансем те акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем туяннӑ билет укҫи йӑлтах йывӑр чирлӗ Александр Павлова сыватма кайӗ. Кӑмӑл тӑвакансен экран ҫинче кӑтартнӑ адреспа укҫа куҫарса пама та май пур. Ӳсекен ӑрӑва чӑваш тӗррин асамлӑхӗпе тата халӑхӑн пуян кун-ҫулӗпе паллаштарма тӗнчипех паллӑ Паха тӗрӗ фирма ҫулсерен ачасем валли конкурс ирттерет. Конкурса ал ӗҫне кӑмӑллакан шӑпӑрлансем ялан хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче те Кӳкеҫри культура ҫурчӗ вӗсен савӑнӑҫлӑ сассипе тулчӗ. Юрӑ-ташӑ, сцена ҫинчи кӑмӑл ачасем, йӗри-тавра вара чӑваш тӗрри-эрешӗ, ытармалла мар илем. Апла хӑшӗ-пӗри ахалех хальхи ачасем компьютер умӗнче ҫеҫ ларма пӗлет тесе ӳпкелешет. Ку ачасем хитре ҫипсемпе йӗппе ларма ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Паха тӗрӗ фирма вӗсене чӑваш наци тӗррисене тӗпе хурса хӑйсен пултарулӑхне аталантарма сӗнчӗ те ав. Еплерех тӑрӑшаҫҫӗ маттурсем. Предприяти тӗп директорӗ Наталья Пасынкина палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал кӑна ун йышши конкурса тӑваттӑмӗш хут ирттереҫҫӗ. Ячӗ те ытарлӑ питӗ. Паха тӗрӗ халӑх эрешӗсен кӗвви ӗмӗрлӗхе. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ те, географи те ҫулсерен анлӑланса пырать. Кӑҫал так, калӑпӑр, Паха тӗрӗ республикӑн тӗрлӗ районсенчи икҫӗре яхӑн ача ал ӗҫне пуҫтарнӑ. Конкурса ҫамрӑк тӗрӗҫсен ӗҫӗсене ҫеҫ мар, Иреше халалланӑ ӳкерчӗксене те, сочиненисене те, сӑвӑсене те йышӑннӑ. Сочинени ҫырас пулсан, калӑпӑр, тӗрӗ ҫинчен вуласа пӗлмелле, тишкермелле, ӳкерес пулсан та ҫаплах. Пирӗн несӗлсем авалтанпах тумӗсене эрешпе капӑрлатма юратнӑ. Мода улшӑнать, чӑваш тӗрри кӑна ӗмӗрлӗх. Ачасем ӗҫӗсем ҫакна питӗ лайӑх ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӳкеҫри искусствӑсен шкулӗ хальхи конкурса 15 ӗҫ тӑратнӑ ав. Тӗпрен илсен, ӗлӗкхи лана тӗпе хурса илемлетнӗ костюмсем, тет Валерий Павлов вӗрентекен. Ачасем питӗ тӑрӑшнӑ. Кунта коллективлӑ ӗҫсем те пур, харпӑр хӑй тунисем те паллах. Тупӑшура выляса яракансем те пулаҫҫӗ. Ку конкурсра вара апла пулмарӗ. Унта хутшӑнакансем пурте дипломсемпе асӑнмалӑх парнесем тивӗҫрӗҫ. Тата ку та пӗлтерӗшлӗ, пӗлӳ, ӑсталӑх тата лайӑх кӑмӑл илчӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.